Kedamtang 14 tarik arni, mate tarik 14 arni, Congress atum Borkok along kepedopon amei along je BJP pen, a party pen che-o pen puthot Congress along chepa-okdun pu, laso alam abang keklang pen abang ke nelitum kamanghu asonsi nelitum ahin pen mathapo. Athe kedamtang apor arni election, MAC election sitame alanglitum BJP along ke alanglitum nangklemdundelo, lapen alanglitum abang ke Congress a candidate Bijoy Teron alongsi alanglitum Congress alongsi full swing kam klemdunlo. Lasi nelitum abang ke ansi Borkok along amei along alanglitum Congress along chepa-okdun pu nelitum kamanghulo. Lasi isi alam haladak Malong News along kepaklangpon je Babu Terang ex Duar Amla president pu abang ke nelitum ahin pen alangliphan condemn lo. Athe alangli Duar Amla along ke mondol president mate Duar Amla president keklem longlelang. Alangli president klemlo Piporgaon, 10 number Piporgaon polling station along alangli president klemlo. Alangli president klemvoi ahut pusitame alangli a-ot adur kehingno ajok hadak a committee atum, local committee mate halaso Piporgaon arat atum, a voters atum tame alangliphan president arpu pen pasu nangji pu amatsi nelitum kadokave chingvai chingsai pen amatsi alangliphan hadak booth committee president pen sitame pasu nangkok. Lapen vangthu vangthu pen aphi alangli kadokave committee atum aphan Duar Amla mondol a president pen chenglok kadokave aphan sitame alangli chingvai chingsai pensi puthot neliphan nangdiya dano laiphong abang ke neli BJP aphan klemdunlang pusi alangli ako puthot nangchinuri pen nelitum mathathulo. Lasi alangliphan abang Duar Amla mondol along secretary arpu piponpo pusi nelitum mathaponlo. Bonsitame kamatha jutji pleng un-e ako alangli ako puthot ot adur kehingno akam alangli ako choklem thudetlo. Alangli achor dodong arloso aphansi ako puthot alangli pachor thudet. Lasi halaso committee along sitame nelitum la Duar Amla mondol committee pen ako puthot alangliphan abang arpu pipon thekthedetlo. Lasi alangli la Duar Amla a president lo pu kachipu abang ke nelitum Duar Amla mondol committee pen Duar Amla arat pen alangliphan condemn lo. Athe Duar Amla mondol president pulo tangte kedamtang abang ke alangli non ke karlitang Bhupen Rabha henlo alangli Duar Amla mondol president keklem cheng abang pulo. Lapen thu akehai Dhontu Bora alangli sitame Duar Amla mondol a president klemlo. Laso aphi thu abang ke mondol president Dhontu Bora klemdet pen aphi abang ke non neli mondol a president chovoilo. Lasi alangli konat pensi alangli ketopon hai lapen alangli hiri kemangpon hailo. Alangli la ne Duar Amla president lo pu alangli konat pensi alangli kechetopon hailo. Lake kadokave okol nelitum det kali, nelitum la det kali, Duar Amla arat sa chini je alangli abang ke Duar Amla mondol a president kali, Duar Amla president kali bang par kachini. Lasi nelitum pudamji kipudam kangtung lason henlo je alangli arpu avepin pen alangli pu-an kachiyokdam lapen pu-an ang chepangtuipon abang ke nelitum ahin pen ke alangliphan condemn lo. Lapen halaso joining program Borkok along, Congress atum joining program along BJP atum lapen ASDC, lapen CPML, lapen APHLC nangkejondun don 100 ra don 4 pu alangtum paklang. Jetame nelitum pen pudamji je don 100 ra don 4 pu abang ke nelitum kroidun tahai. Bonsitame nelitum BJP asong pen ke inut ta dunde. Labang ke nelitum pudam dak un. Nelitum Duar Amla pen ke halaso arni kachepa-okdun BJP asong pen che-osi Congress along chepa-okdun pu abang ke nelitum kroidam thekthe lapen dun abang ta ave, kadokave Duar Amla BJP klem abang pu klem abang pu sitame lake chinipet. Lasi halaso arni pusitame akedamtang arni ex VDC chairman puta alanglitum paklangpon. Lasi ahoklo alangli ex VDC chairman klemlo meme. Jaseitame alangli party aphan kedongthip mate party aphan al along pen alangli kaiman opposition keklemdun lapen alangli corruption keklem pen ajoinesi alangliphan sitame VDC arpu pen pasun pon nangkok. Lasi alanglitum la-ansi Borkok along kejoindun atum abangke BJP pen ke avelo. BJP pen kavitang pensi chuhet kedamtang MAC election sitame alanglitum ke Congress alongsi klemdamdun voi atum. Si atum ansi ladak Borkok along alanglitum puthot kejoindun atum abangke nelitum kamanghu thu. Athe Congress along klem voi, Congress along klemdun voi aphuthak ansi ako alangli kejoindun pu abangke nelitum kangnek meme alam si nelitum mathadam. Lasi halaso arni alangtum kapeklang atenglo pulo tangte BJP la-an pu abangke nelitum pudam thekthe. Lapu-an abangke APHLC mate ASDC pen alangtum joindunji meme nelitum pudunde. Sitame la kedamtang la Borkok along abangke nelitum BJP pen ke inut ta BJP asong pen chi-o-e lapen Congress along chepa-okdunde. Ni abang je BJP pen chepa-okdun lapu-an pu abangke alangtum hiri kejongpon abangke la nelitum Doramla Mondol Committee alangtum condemn lo. Athe Sujoy Bordoloi pen chenglok, Babu Terang pen chenglok, alanglitum ke kedamtang an pusitame BJP along full swing keklem lapu amonit atum ta kali. Latum ke Congress asong alongsi dodun roi, lasi Congress alongsi klemdunbom nelitum kadokave chini, okol ni nivet kali kadokave Doramla arat klembangphu, klembangphi BJP, klembangphu bangphi atum kadokave chini hu. সিং তেৰণ যিটো কথা কৈছে, টেঙাম এবাৰ বিচৰিব পাৰে, ঠিকেই কৈছে তেখেত। তেখেত কংগ্ৰেছ আমোলক যোনটো EM আছিলে, তেখেত টেঙাম বিচি আছে। গতিকে টেঙাম বিচি বিচি হেৰিত BJP দলক আহি BJP দলৰ পৰা টেঙা আম বিচিব বিচাৰিছে। কিন্তু BJPত আহি তেখেতে টেঙা আম বিচিব নোৱাৰাত তেখেতে পুনৰ হেৰি কংগ্ৰেছ দল গ'ল। গতিকে তেখেতকো কৈছোঁ যে আপুনি পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা কংগ্ৰেছ আপুনি সভাপতি হয়, গতিকে আপুনি কংগ্ৰেছত থাকি আপুনি টেঙা আম বিচি থাকক, তেখেতক মই ধন্যবাদ দিছোঁ। গতিকে তেখেতে কংগ্ৰেছত থাকি টেঙা আমটো বিচি থাকক আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং। গতিকে এই হেৰি, এই টেঙা হেৰি বেচাটো মই সিং তেৰণ সভাপতি কংগ্ৰেছ কমিটি পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা তেখেতক ধন্যবাদ দিছোঁ। তেখেতে কংগ্ৰেছত থাকি কংগ্ৰেছত তেখেতে টেঙা আম বিচি থাকক। জয়ৰাম ইংলেং ডাঙৰীয়া যিটো তেখেত CEM আছিলে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ CEM আছিলে, MLA হৈ গ'ল। তেখেতে মানে মিছলীয়া কথা কৈ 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 তেখেতে দিনবোৰ পাৰ হৈ গ'ল। তাৰ পাছত তেখেত হেৰিত মই BJP যোগদান কৰিম, BJP লগত মই হেৰিত মিছলীয়া কৰিব পাৰিম বুলি তেখেতে ভাবিছিলে। কিন্তু আমাৰ BJP দল আৰু BJP চৰকাৰে মিছলীয়া দল নহয় আৰু চৰকাৰ নহয়। তেখেতে নিজৰ পৰিচয় দিব বিচাৰিছে যে মই মিছলীয়া মানুহ বুলি, কিন্তু তেখেত তাৰমানে হেৰিত নিজৰ পৰিচয় দিম বুলি কৈ ভাবিছিলে, কিন্তু তেখেতে পাহৰি গ'ল নৰেন্দ্ৰ মোদীত মিছলীয়া আৰু BJP দলটো মিছলীয়া বুলি তেখেত কৈছে। গতিকে মই তেখেতক কৈছোঁ, তেখেতক হেৰি মই প্ৰধান কৰিছোঁ, তেখেত পুনৰ কংগ্ৰেছত যোৱাৰ বাবে মই ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু তেখেতে কংগ্ৰেছত থাকি আকৌ আগৰ দৰে CEM যেনেকে থাকোঁতে, MLA যেনেকে তেখেতে মিছলীয়া হৈ থাকক, আৰু তেখেতকো মই ধন্যবাদ দিছোঁ। আপুনি কংগ্ৰেছ হৈ থাকক, কংগ্ৰেছ দলত আপুনি মিছলীয়া হৈ কৰি থাকক বুলি মই তেখেতকো হেৰি ধন্যবাদ দিছোঁ। দুৱাৰমলা BJP মণ্ডল কমিটিৰ হৈ মই এজন সাধাৰণ সম্পাদক হৈ আপোনালোকক মই জনাব বিচাৰিছোঁ আৰু দুৱাৰমলাবাসী ৰাইজক আমি মণ্ডল কমিটিৰ তৰফৰ হৈ এটাই আমি স্পষ্টীকৰণ কৰিব বিচাৰিছোঁ। যোৱা 14 নৱেম্বৰ তাৰিখে বৰকগত যিটো কংগ্ৰেছবিলাকে এখন সভা অনুষ্ঠিত কৰিছিল, সেই সভাত জয়ৰাম ইংলেং আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ কংগ্ৰেছৰ সভাপতি সিং তেৰণ ডাঙৰীয়াই যিখিনি মানে BJPৰ পৰা কংগ্ৰেছলৈ জইনিং কৰা এটা কাৰ্যসূচী হাতত লৈছে বুলি আমি ইতিমধ্যে গম পাইছোঁ। আৰু তাত মানে BJPৰ তৰফৰ পৰা বহুতো কাৰ্যকৰ্তা কংগ্ৰেছত জইন কৰা তেখেতসকলে মানে অপপ্ৰচাৰ চলাইছে। আমি স্পষ্টভাৱে ক'ব বিচাৰোঁ, তাত উল্লেখ কৰিছে x BDC chairman সূৰ্য বৰদলৈ ডাঙৰীয়া দেৱৰ কথা। সূৰ্য বৰদলৈয়ে বিগত বিডিচি চেয়াৰমেনৰ কাৰ্যকালত তেখেতৰ যি দায়িত্ব, সেই দায়িত্বটো তেখেতে পৰিচালনা কৰি যোৱাত ব্যৰ্থ হৈছে আৰু তেখেতে বহুতো দলৰ মাজত থাকি বিডিচি চেয়াৰমেন দায়িত্বটো লৈ যিখিনি ইলিগেল কৰিছে, সেইখিনিতো আছেই। তাৰ কাৰণত দলে বিহিত ব্যৱস্থা লৈ তেখেতক অলৰেডি আমি যোৱা কাৰ্যকালতে বিজেপিৰ পৰা তেখেতক আঁতৰাই ৰখা হৈছে। আৰু যোৱা নিৰ্বাচনত কংগ্ৰেছৰ হৈ ফুল চুইঙত সূৰ্য বৰদলৈ ডাঙৰীয়া আৰু বাবু তেৰাঙে স্পষ্টভাৱে কংগ্ৰেছৰ হৈ কাম কৰিছে। আমাৰ সন্দেহ হৈছে, যোৱা কাৰ্যকালত নিৰ্বাচনতে যিহেতু তেখেতসকলে কংগ্ৰেছৰ হৈ কাম কৰি থকা স্বত্বেও যোৱা 14 তাৰিখে তেখেতসকলক নতুনকৈ কংগ্ৰেছে টুপি পিন্ধাই সম্বৰ্ধনা দিয়াটো আমাৰ সন্দেহ লাগিছে। কিয়নো তেখেতসকলক কংগ্ৰেছে আঁকোৱালি ল'বলৈ কিবা ভিতৰচৰাত কিবা এটা আছিল নেকি, আমাৰ সন্দেহ হৈছে। মানে তেখেতসকলেতো অলৰেডি তেতিয়াই মানে কংগ্ৰেছৰ হৈ কাম কৰি আছে, কংগ্ৰেছৰেই মানে কৰ্মী হৈ তেখেতসকলে পৰিচয় দি আহিছে আৰু কামো কৰিছে। আজিৰ তাৰিখত আমি নতুনকৈ তেখেতসকলক বিজেপিৰ পৰা যোৱা বুলি কোৱাটো তেখেতসকলে আমাক সম্পূৰ্ণ বিজেপিৰ ভেটি মানে অস্থিৰ কৰাৰ এটা অপপ্ৰচাৰ বুলি আমি জানো। আৰু এতিয়াৰ তাৰিখত বৰআমলা সমষ্টিৰ শুভাকাংক্ষী যিসকল আমাৰ বিজেপিৰ মানে ৰাইজ আমাৰ ঠিকেই আছে। আৰু অনাগত দিনতো আমাৰ যিখিনি বিজেপি সমৰ্থক ৰাইজ আছে, দুৱাৰ আমলাবাসী ৰাইজ আছে, আমি একেলগে ঐক্যবদ্ধভাৱে আমি কাম কৰি যোৱাত মানে সংকল্প ৰাখিছোঁ। যোৱা নিৰ্বাচনত তেখেতসকলে বাবু তেৰাং, সূৰ্য বৰদলৈ ইহঁতে কংগ্ৰেছৰ হৈ যিখিনি মানে পদক্ষেপ লৈ নিৰ্বাচনত তেখেতসকলে উঠি পৰি লাগিলে, কংগ্ৰেছৰ হৈয়ে কাম কৰিলে। লাষ্ট আমাৰ ভকচং কোঅপাৰেটিভ ছ'চাইটিৰ নিৰ্বাচন হৈছিল, সেই নিৰ্বাচনতো কংগ্ৰেছৰ হৈ বাবু তেৰাং আৰু আমাৰ সূৰ্য বৰদলৈ ডাঙৰীয়াই ওতপ্ৰোত কংগ্ৰেছৰ হৈ তেখেতসকলে কেণ্ডিডেটো প্লেচ দিছে, কেণ্ডিডেট প্ৰজেক্ট কৰিছে আৰু সেই নিৰ্বাচনতো তেখেতসকলে সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে। ইয়াৰ জ্বলন্ত উদাহৰণ আমি আপোনালোকক স্পষ্টীকৰণ দিছোঁ আৰু দুৱাৰ আমলাবাসী ৰাইজে সকলোৱে গম পায়।